Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-eu mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maq narhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Ngaq daefzir lafkhoer hawteq hawpir lar-eu ghaq Miqyaer, yawqnan nar ngar yadzaq yadawrluf, ngar noeq maqdov ngae nuinoeq nuidur bilar ghaq Miqyaer, iqnan ngar noeqshaq janr yabuq ir. Ngaq daefzir lafkhoer lof-eu jeq bilar ghaq Miqyaer, yawqnan nar ngar nuisar zanya ni, ngar tsofdzae ir ngae mawr-eu teunaeq lar ghaq Miqyaer, nawq-euq gaq jeq nae ngar zifluf ma. Ngaq daefzir dawqtawvluf lafkhoer javluf mae. Ngaq saflar jir nawq lafkhoer navma, maqbyan jeq-anr nawr zurbyan-awr nae, nawr lof paertsanr zmqmaeq lar. Guiqlanq huiqma Miqyaer-or, guiqlanq zawr ma-aer huiqnya. Ngaq daefzir-anr hawteq lar-euq guiqlanq huiqma, guiqlanq huiqma Miqyaer-or, guiqlanq zawr ma-aer huiqnya. Ngaq daefzir nawq lafkhoer anaeq ma. Ngaq daefzir lafkhoer lof-eu jeq bilar ghaq Miqyaer, yawqnan nar ngar nuisar zanya ni, ngar tsofdzae ir ngae mawr-eu teunaeq lar ghaq Miqyaer, nawq-euq gaq jeq nae ngar zifluf ma. Ngaq daefzir dawqtawvluf lafkhoer javluf mae. Ngaq saflar jir nawq lafkhoer navma, maqbyan jeq-anr nawr zurbyan-awr nae, nawr lof paertsanr zmqmaeq lar. Guiqlanq huiqma Miqyaer-or, guiqlanq zawr ma-aer huiqnya. Ngaq daefzir-anr hawteq lar-euq guiqlanq huiqma, guiqlanq huiqma Miqyaer-or, guiqlanq zawr ma-aer huiqnya. Ngaq daefzir nawq lafkhoer anaeq ma. Guiqlanq huiqma Miqyaer-or, guiqlanq zawr ma-aer huiqnya. Ngaq daefzir-anr hawteq lar guiqlanq Gaq-euq aqyuif aqnyir mirkhanq doeni jawr-eu, gawqjawq gawqdur paw daema meuq paw jawr-awr, yawqnan navluf mrjaq khawf dawr-awr daef-eu Aqkaqyaq yawqghaq navluf-anr noeqmawr noeqkeuv mir-a. Teu uqtaf, aqyuif aqnyir tiqdeuq na, Kalizaq deuq maqaer, lawrkiqzaq deuq maqaer, pavkuv-anr ur-awr yawqnan navluf yawqha-euq yawf gharduq khanqlanr lanr-aer urluf-eu deuq-anr noeqkeuv noeqmawr mir-a. Nawmaf-euq gharduq guiqlanq shar caw naeq ma de. Nawmaf yadaq luf yashaq luf-eu ngamaf maqsiq nya, maqmawr nya khawf, Miqyaer siqluf mawrluf mae. Miqyaer-anr shar-awq. Miqyaer-anr shar-eu tsawrhaq-euq dawq-anr Miqyaer maqbyaerdzae-a. Narhaq naeq mae. Aerkhawf, shar ngae jan jan-aer shar-awq. Maqjan nar, shar-eu taef nar, Miqyaer maqcawba nya-a. Miqyaer ngaq-anr aqdir cawba mae laer jan-eu tsawrhaq-euq shardawq-anr Miqyaer maqngaer-a. Jan-eu tsawrhaq aqgar yajawr, aqgar yashaq, aqgar yayanq luf khawf, Miqyaer nawq naeq-aer jawr mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, mirtsaq heu khoertav yawdaef daef-eu jeq-aq, tiqjeq-anr-iq noeqtmq khar maqya-a. Noeqtmq duq maqjav nar, paqkuv-anr maqur khawf, yawqha-euq nymrjir lafkhoer jawr khawf, nuima sharduq maqjav-a. Noeqtmq duq jav nar, paqkuv-anr ya ur khawf, yawqha-euq irkanr jawr-eu lof-aer nuima noeqshar taef-a. Teumirnae Miqyaer-anr ghoe, Yeqsur-anr jan-awq. Tsawrhaq tiq ghaq-euq zir-aq, 120 khof taf-aer maqdaef nya-a. Aryar aryar khof, arher arher khof-anr, arlam arlam khof maqaer jircoer ni mqmaq maqbyav yazir yadaef yajawr mae laer aertaq-euq mqtav mirkhanq-anr noeqtsov taq nar, noeqtmq-eu jeq jav mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, mirtsaq heu khoertav noeqtmq-eu jeq tiqjeq-iq maqjav-a. Aqjeq mirnae aernar, aqdui-euq zir-aq, tiqkhaeq taef-aer tmq lar-awr byov-ir-eu juqkhoeq lof-aer taefmae. Teumirnae, yif-eu gmq-eu maqpiq maqbyov-ir-eu mqtav mirkhanq-anr noeqtsov taq-awr noeqtmq yif taq-awq. Jawrduq jawryar khoer-aq, jan-awr noeqtmq-eu tsawrhaq deuq-euq jawrduq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, heugar nae nar, Jarlif lafkhoer-euq jamaeq ma. Iqnan yagaq-eu garkawv-aq, Miqyaer nuima tsaq nuikhanr shirni aqdui aqjox-aer yadaef yajawr ta laer mae. Panmaeq-eu sanqbof yawhuiq 4 yawnyir 11 lafkhoer aer-eu, Ngamaf-euq Sanqpaq Miqyaer-or, aqcawq nawq-anr ciqhuiq ciqmanr-eu maqaer, yawzeu baw-eu maqaer, nawq-euq baoq-anr jaceuq-eu maqaer, tsaq duidui mae. Aqjeq mirnae aernar, yawqjeq navluf nawqnae baetaq-euq mae. Nawq-euq nuinoeq nuilov baqdanae, nawr khoerdeuq-anr baetaq-awr, khoerdeuq pyeuflar-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlarni, Miqyaer aqdui-anr arbawr lof-aer bidaef laf-euq mae. Teumirnae aqdui Miqyaer nuikhanr shirni daef-eu tsaq mae. Miqyaer nuikhanr shirni daef-eu jeq-aq, aqdui-euq daefzir lafkhoer huiqdzaeq-eu jeq mae. Heujeq-aq, Miqyaer aqyawf mqmir maqbae minav-aer nae noeqcaev taq-awr arpyar daqtaq-euq tiqjeq pyeuf mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui Miqyaer nuima tsaq nuikhanr shirni yawdaef aqjox-aer yadaef ta laer aernar, Miqyaer nae arpyar daqtaq-euq huiqdzaeq-eu jeq-aq, aqdui aqyawf-anr uqduq bitanq-eu jeq mae. Teumirnae Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlarni, aqdui-anr arbawr lof-aer yawdaef bidaef naeqlaf-euq mae. Irsaqyar yawhuiq 61 yawnyir 3 lafkhoer aer-eu, Yir-oq meuq-anr ngoerluf-eu tsawrhaq deuq nuinoeq shaq-eu danyar laqkhaq caerlar nyani, shaqzanq mr-eu danyar jaceuq-eu cardawq carnya ni, aqyawf ngaq-anr pyaeqlef-eu mae. Aqyawfmaf Sanqpaq Miqyaer nae ka-euq arbawr-anr dur taef-a. Aqyawfmaf dawqtawv yawtsaq yawdawr jeq mr-eu mirnae, aqcawq Miqyaer-anr ya jaceuq taef-a. Erpersu yawhuiq 1 yawnyir 4-5, Aqdui Miqyaer-euq maeqshi muiq-awr shawr-awr, iqbax taqhar maqbi ya-eu gharduq, mirtsaq tanqkhawr heu maqbae minav-aer nae, Yeqsur Kali lafkhoer Miqyaer nae aqdui-anr tserdov taq-euq mae. Miqyaer aqdui-anr gaq-eu mirnae, Yeqsur Kali-anr ghoe-awr, aqyawf aqdui-anr aqyawf-euq zaq bipyeuf lar-eu gharduq noeqcaev taq-euq mae. Khoerlof-aer bipyeuf lar-eu laer aqyawf laqkhaq caer-awr noeqtmq taq-euq mae. Miqyaer-euq huiqdui dui-eu ghawqshaq gaq-eu guiqlanq khoer-aq, aqyawf gaqdui dui-eu aqyawf-euq zaqyo lafkhoer nae aqdui-anr biflaf-eu mirnae, Miqyaer-anr jaceuq kar-eu. Miqyaer nae Yeqsur Kali aqdui-euq iqbax gharduq lawrnaeq-eu laer lafyaf khoertav bi kamq shir-euq mae. Teubaqda nae aqdui yabuq ir-awr, aqdui-euq iqbax aqyawf pyaeqnaeq laf-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer ghawqshaq gaq-eu guiqlanq lafkhoer arnavni huiq-eu nga. Aqyawf aqdui-anr khoermyav myav-aer biflaf-eu mae. Teubaqda nae aqdui Miqyaer nuima tsaq-awr nuikhanr shirni aqjox-aer yadaef ta laer aernar, heulof-aer yamr mae. Aqdui Miqyaer-anr uqduq yatanq mae. Yawbae jeq-aq, aqdui uqduq tanq gar Miqyaer nuima tsaq-euq mae. Nyiq jeq tiqjeq-aq, uqduq tanq-eu-aq, tersar lavmanr-eu keuka zmq zmq-aer cardawq carcar-aer jaceuq gar taef-aer aer-eu maqngeur-a. Aerkhawf, heu tiqjeq khawf uqduq tanq-eu tiqjeq pyeuf-eu mae. Smr jeq tiqjeq-aq, uqduq tanq-eu jeq-aq, aqdui-anr muiqni maqngeur-a. Oeq jeq tiqjeq-aq, uqduq tanq-eu laer aer-eu heujeq-aq, aqdui yawdaef khardaef khoerkeuvni, yawqha-euq khanq-anr saf ghawr ghawr-aer kharjawr khardaef khoerkeuvni, yawqha-euq daefjeq daefkawv yabi pyeuf mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nymq-mr aer dzeur laf-euq heu oeq jeq nawr noeqtaq ma laq? Miqyaer aqdui-anr nuima tsaq-awr, arbawr lof-aer bidaef naeqlaf-eu mirnae, aqdui Miqyaer nuima tsaq nuikhanr shirni aqjox-aer yawdaef yadaef-eu nga. Heulof-aer daef, heulof-aer mr laer Jarlif aqdui-anr maeqnaeq laf-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Jarlif laer aer-eu dawq heudawq-aq, Miqyaer-euq dawq mae. Miqyaer-euq dawq Jarlif heu-anr bofanr taq-euq mae. Aqdui aqjox-aer yadaef-awr, aqjox-aer yamr-eu garkawv, aqdui-anr yawduq yawcir cir laer maeqnaeq laf-eu mae. Nymq-mr heugar aer dzeur laf-euq heu oeq jeq nawmaf yawmuiq-aer ghovshiq ghovshaw nyani jamaeq ma. Aqdui Miqyaer nuima tsaq nuikhanr shirni aqjox-aer yadaef ta laer aer-eu yawbae-euq jeq-aq, uqduq tanq-eu jeq mae. Aqdui Miqyaer-anr uqduq tanq gar, Miqyaer nuima tsaq-awr nuikhanr shir mae. Miqyaer-anr gaq-awr Miqyaer-anr uqduq tanq-eu tsawrhaq-anr taef-aer Miqyaer nuikhanr shir-eu mae. Jaceuq-eu sanqbof 147 yawnyir 11 lafkhoer aer-eu, aqyawf-anr taqhuiq-eu tsawrhaq deuq hawr-eu maqcaevler nya-eu aqyawf-euq ghoer-eu gaq-eu jeq-anr ghoe-eu tsawrhaq deuq-anr aqyawf nuikhanr shir-eu mae. Nuima saflar hawr-eu yawtsaq yawdawr lafkhoer uqduq tanq-eu tsawrhaq-anr Sanqpaq Miqyaer povluf mae. Sanqpaq Yeqsur aer-eu, Miqyaer-euq Yawsanr-euq baoq baqdanae Miqyaer-anr siqduq-eu lafkhoer uqduq tanq-awr, marmar ni aqyawf geufmawf-eu uqduq tanq-eu jeq mrbyan nya-eu arnan keuvle luf mae. Nymq-mr nae keuvle taq-euq mae. Miqyaer-aq, Yawsanr mae. Aqyawf-euq Yawsanr-euq baoq baqdanae taef-aer aqyawf-anr siqduq-awr uqduq tanqnya-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui Miqyaer nuima tsaq nuikhanr shirni aqjox-aer yadaef ta laer aer-eu, nyiq jeq tiqjeq uqduq tanq ngae, keuka ymq tersar lavmanr-awr cardawq car-eu heu tiqjeq mae. Aerkhawf, daefzir lafkhoer nan-anr nae kharmr kharshar-eu yawqjeq navluf Miqyaer-anr noeqkeuv-awr, Miqyaer-anr yawzeu baw-eu lafkhoer, daef-eu jawr-eu lafkhoer mr-eu shar-eu gar aermawf-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nawr aqjeq mr khawf, Miqyaer-anr noeqkeuv-awr mr-awq. Khoer-aq, Miqyaer-anr uqduq tanq-eu jeq pyeuf mae. Gawrlawrsaer yawhuiq 3 yawnyir 17, nawmaf ngaeq-eu tmr-eu maqaer, mr-eu shar-eu maqaer, aqgeu jeq maqkaq, Sanqpaq Yeqsur-euq tsawrmyanr uqmov mr-awq. Sanqpaq Yeqsur-anr ghoeghoe-aer Miqyaer-anr jaceuq-awq. Nawmaf kharmr kharshar-eu aqgeu jeq maqkaq, tsawrhaq-euq gharduq mr-eu ma laer taqsawr. Sanqpaq Yeqsur gharduq mrluf ma laer sawr-awr, nuima ghawrmawr keuv-eu lafkhoer mr-awq shar-awq. Aqkar ngamaf ya-eu guiqlanq-aq, Sanqpaq Yeqsur nae ngamaf-anr biflaf-eu jeqbir mae laer nawmaf siqluf mae. Aqjeq mirnae aernar, nawmaf Sanqpaq Kali-euq zaqkhav mae. Maqtsaq maqdawr-eu jeq mr-eu tsawrhaq khoer-euq gharduq Miqyaer janrkhof naeq gar yadaq taef-a. Miqyaer-aq, myavpyawq huiqnyir maqtser-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui Miqyaer nuima tsaq nuikhanr shirni aqjox-aer yadaef ta laer aer-eu smr jeq tiqjeq-aq, uqduq tanq-eu jeq aqdui-anr muiqni maqngeur-a. Miqyaer-anr uqduq tanq-eu-aq, yawqha-anr muiqlar gar, yawqha yalur yacaer gha gar noeqtmq-awr mr-eu jeq maqngeur-a. Miqyaer-anr muiqler ni, Miqyaer-anr laqkhaq caer ler ni noeqtmq-awr aqdui yamr-eu tiqjeq pyeuf-eu mae. Teubaqda nae aqdui Miqyaer nuima tsaq nuikhanr shirni aqjox-aer yamr ta laer aernar, Miqyaer nuima tsaq-eu aqjeq nga, Miqyaer nuikhanr shir-eu aqjeq nga laer, Jarlif aqdui-anr maeqnaeq laf-eu dawq-anr povtser-awr, aqdui yadaef caw, yamr caw-awr, yacaw tae-eu mae. Heulof-aer mr-eu jeq-aq, Miqyaer nuikhanr shir-eu jeq mae. Irsaqyar yawhuiq 29 yawnyir 13 lafkhoer, Sanqpaq Yeqsur heulof-aer aer-eu mae. Tsawrhaq heudeuq ngaq-anr uqduq tanq-eu ma laer aer-eu khawf, maeqboeq taef mae. Maeqboeq taef-aer ngaq-anr uqduq tanq-awr, nuima tiqgar bijav-eu mae. Aqyawfmaf-euq uqduq tanq-eu yansanrkhof-aq, tiqjo tirjo maeqka lef-eu tsawrhaqzaq-euq yansanrkhof taef mae. Khoermirnae, shaqzanq khoertav shaqzanq lanq-awr, ngar aqyawfmaf-anr lavzanq ma. Tsawrganr anr-eu deuq tsawr uq uq-ir-awr, nuiganr byan-eu deuq aqdzawq pyeuf-ir taef-a. Yawqha garkawv Sanqpaq Miqyaer maqbi mawr-eu gharduq, yawnaf-aer can yaf-eu lafkhoer, yawyanr lafkhoer yawcawv mr-awr, aqsurghaq siqnya mawrnya ta laer aer-eu deuq, yawkhav-aer yanoeq shaq taef-a. Aqyawfmaf yawqjeq navluf-anr povlav lav-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, oeqlanq taev-eu yawsanr ghaq hawr-eu oeqlanq aqgeu ghaq huiqdzae ta. Tsawrhaqzaq nae janr-euq keuka nawqnae janr-euq-aq, maqngeur nya laer nawr aqjeq siqnya te laer, janrsanr ghaq-anr aernaeq nya mae lor. Tiqkhaer larkhaeq aryamq lafkhoer, arbawr sanqkhav yamr deq-awr, yarsaq khaeqma jeqlar taef-a. Arnan aryamq khoer keuvle ngae, naqbawq deuq sanqbof guigar gaqnya-awr, yawyanr lafkhoer jawr-eu myavbaef deuq khawf myavnuiv byae-awr mawrnya lar taef-a. Nuima nanqyuni ghae-eu tsawrhaq deuq, Sanqpaq Miqyaer lafkhoer laqkhaq tiqpov parya caer-awr, aqcawq maeqshi irsaq saqluf-eu deuq Irsaqleqlav-euq muiq-eu shawr-eu Miqyaer lafkhoer laqkhaq caer nuisar of taef-a laer aertaq-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer nuima tsaq nuikhanr shirni aqjox-aer yadaef ta laer aer-eu oeq jeq tiqjeq-aq, nan-anr nae daef-eu aqdui-euq zir heu lafkhoer daefjeq daefkawv heu deuq yabi pyeuf mae. Miqyaer-anr uqduq tanq-awr ya jaceuq mae. Jawrnan-anr taef-aer maqngeurni, yawqjawr navluf ya jaceuq mae. Jaceuq-eu sanqbof 105 yawnyir 4 lafkhoer aer-eu, Sanqpaq Miqyaer-anr lafjeuq shar-awr aqmyanluf aqyawf-anr jaceuq-awr uqduq tanq-awq. Heu-aq, aqdui yawdaef daef-eu lafkhoer daefjeq daefkawv yabi pyeuf mae. Nanrma dovlar-awr ga anr-ir ngae keuvni jaceuq-awq. Aqgar jawr khawf, Aqgar ir aqgar lar khawf, aqmyanluf Miqyaer-anr jaceuq-eu dawqkawq bidov lar-awq. Jaceuq-eu sanqbof 113 yawnyir 3 lafkhoer aer-eu, Nanrma dovkhaeq gakhaeq doeni Sanqpaq Miqyaer-euq tsawrmyanr-anr jaceuq-awq. Tsawrjeuq dawqtawvluf khoertav Sanqpaq Miqyaer uvlanr-awr, aqyawf-euq yawshaef khanqsaer mqnav maqtser gor-eu mae. Aqdui-euq Miqyaer pyeuf-eu Sanqpaq Miqyaer-anr dur-eu tiq ghaq-iq maqjawr-a. Aqyawf yawgor-anr jawrluf khawf, mq hawr-eu mirtsaq-anr yamawrni aqyawf awrkhof-awr haw-eu mae. Aqyawf-aq, shaq-eu yanq-eu tsawrhaq deuq-anr khaqpuiq khaqlaer canq-anr nae gheu tur-awr, shaq-eu yanq-eu tsawrhaq deuq-anr shaqyanq nav gar nae ciqtur naeq-eu mae. Aqyawf-euq tsawrhaq deuq-euq sanqpaq yaqyo naeq-aer tiqkawv lof-aer binuir-eu mae. Aqyawf-aq, maqbaw aqma-anr taqhuiq naeq-awr, yaq jawrle-awr laqkhaq bi caer-eu mae. Jaceuq-eu sanqbof 34 yawnyir 1 lafkhoer, Sanqpaq Miqyaer-euq guiqlanq-anr ngaq-euq khaqmae maqcaevler ni aqmyanluf jaceuq ma laer, sanqpaq Daqbir aer-eu mae. 1 Gawrliqtu yawhuiq 10 yawnyir 31 lafkhoer aer-eu, jaq-eu maqaer, dawr-eu maqaer, kharmr kharshar-eu yawqjeq navluf lafkhoer, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlarni mr-awq. Yurdav tsawrhaq maqngeur-eu deuq-anr maqaer, Miqyaer-euq Kalizaq armur-anr maqaer, coeq-eu civ-eu jeq maqmr ni daef-awq. Ngaq nae kharmr-euq lof-aer mr-awq. Ngar kharmr-eu jeq lafkhoer, tsawrhaq yawqghaq navluf nuikhanr shirni mr-eu ma. Aqyawfmaf kakhof-eu jeq yani ngaq-euq gharduq muiq-eu jeq-anr maqshar noeq-aer, aqcawq-euq gharduq muiq-eu jeq-anr sharnoeq-awr mr-eu ma. Ngar Kali-anr dzawgeuf-eu lof-aer, nawmaf ngaq-anr dzawgeuf-awq laer, Pawrluv nae aertaq-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir Kalizaq deuq-or, Miqyaer-euq huiqdui myaq duidui-eu ghawqshaq gaq-eu jeq baqdanae, ngar nawmaf-anr heulof-aer shar-eu ma. Daefluf-eu lawr-eu jeq lof-aer, nawmaf-euq ghawrmawr Miqyaer-anr damqnaeq-awq. Aqyawf-euq gar mr-eu gharduq anaeq-awr, aqyawf nuima tsaqni daef-awq. Heu-aq, nawmaf mr paq-aer ghae-eu, mar mar ni ghae-eu uqduq tanq-eu jeq pyeuf-eu mae. Mirtsaq zaqdeuq daef-eu lof-aer maqdaef ni, nawmaf-euq nuima povlav lavdov-awr, nawmaf-euq lafkhoer paw Miqyaer nae yawshuif bi janr par-awq. Khoerlof-aer janr-eu nar, nawmaf Miqyaer-euq nuikhanr-anr siqnya lar taef-a. Muiq-eu jeq, aqyawf nuima tsaq-eu jeq hawr-eu byan duidui-eu jeq-anr nawmaf siqnya lar taef-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Sanqpaq Miqyaer-aq, aqyawf-euq tsawrhaq deuq-anr nuikhanr shir-eu mae. Teumirnae, Miqyaer-euq tsawrhaq deuq-aq, Miqyaer nuikhanr shirni yadaef mae. Jaceuq-eu sanqbof 149 yawnyir 4 lafkhoer aer-eu, Sanqpaq Miqyaer-aq, aqyawf-euq tsawrhaq deuq-anr nuikhanr shir-eu mae. Nuinanq nuiyu anr-eu deuq-anr aqcawq khoertav bi ghaqler-awr, taqhuiq taqmanr naeq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer-euq tsawrhaq deuq ghaqler-eu baqdanae laqkhaq caer-awr, uqcif mirlan-aer laqkhaq tiq caer cardawq carluf-ur. Tavdui dui-eu micaer tuvtaeq-awr, Miqyaer-anr jaceuq ngae, aqyawfmaf yawkhav-aer gurluf-ur. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer nuima tsaq nuikhanr shirni aqjox-aer yadaef-a laer aer-eu oeq jeq aer dzeur yaf-euq ma. Nawr yawqjeq navluf yawmuiq-aer noeqtaq ma lor. Guiqlanq huiqma de. Jaceuq ngae maqjir le nya, ciqhuiq ngae maqjir le nya, ngaq-anr kakhof-eu ghaq Yawsanr Sanqpaq Yeqsur. Jaceuq ngae maqjir le nya, ciqhuiq ngae maqjir le nya, Ngaq-anr kakhof-eu ghaq yawsanr Sanqpaq Yeqsur, dawqtawv navmaqtser muiq-eu ghaq, dawqtawv navmaqtser muiq-eu ghaq, mqmaq maqbyav zarzir nawq-anr taev jaceuq ma. Ngaq-euq nuima lafkhoer nae, ngaq-euq saflar lafkhoer nae, yawqnan navluf nawq-anr jaceuq. Maeqboeq nae tsawrlawr naeq ma, noeqshaq shaqyanq ngae maqaer, laqkhaq caer-awr uir ngae khawf, yawqyamq navluf nawq-anr jaceuq. Nuisar biflaf-euq Miqyaer-anr jaceuq ngae maqjir le nya, ciqhuiq ngae maqjir le nya. Ngaq-anr kakhof-eu ghaq yawsanr Sanqpaq Yeqsur, dawqtawv navmaqtser muiq-eu ghaq, dawqtawv navmaqtser muiq-eu ghaq, mqmaq maqbyav zarzir nawq-anr taev jaceuq ma. Jaceuq ngae maqjir le nya, ciqhuiq ngae maqjir le nya. Ngaq-anr kakhof-eu ghaq yawsanr Sanqpaq Yeqsur, dawqtawv navmaqtser muiq-eu ghaq, dawqtawv navmaqtser muiq-eu ghaq, mqmaq maqbyav zarzir nawq-anr taev jaceuq ma. Ngaq-euq nuima lafkhoer nae, ngaq-euq saflar lafkhoer nae, yawqnan navluf nawq-anr jaceuq. Maeqboeq nae tsawrlawr naeq ma, noeqshaq shaqyanq ngae maqaer, laqkhaq caer-awr uir ngae khawf, yawqyamq navluf nawq-anr jaceuq. Nuisar biflaf-euq Miqyaer-anr jaceuq ngae maqjir le nya, ciqhuiq ngae maqjir le nya. Ngaq-anr kakhof-eu ghaq yawsanr Sanqpaq Yeqsur, dawqtawv navmaqtser muiq-eu ghaq, dawqtawv navmaqtser muiq-eu ghaq, mqmaq maqbyav zarzir nawq-anr taev jaceuq ma. Mqmaq maqbyav zarzir laqkhaq caer-awr uir ngae khawf, yawqyamq navluf nawq-anr jaceuq. Nuisar biflaf-euq Miqyaer-anr jaceuq ngae maqjir le nya, ciqhuiq ngae maqjir. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saq ngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof za luf-ur. Nishawq nanr partanq dzoerlar ma. Nawq-anr taev